Nê ma coy înam kerdê, nê ma înam kerdê, nê coy înam kerdê. Homay Teala ma rê îhsan kerdo. O êr ma pêr ard îta, ini cum'e mi ma dano kerdê, ini cum'e nê muhît ma de heta êr nêvirazîyo, nêbîyo. 1000 serr şîyo, ini 1300 serr o. Di muhît ma de, di Pîlajman de ina şekil cum'e nêbîyo. Ina Homay Teala ma rê kerdo. Inê bizane yo elametêk zaf rind o. Zaf çî estî ma înam nêkenî. Homay Teala ma rê miyeser kerd. Senî ma inê înam nêkerdin? Zaf nîmet Homay estî, Homay Teala ma rê îhsan keno, inka ma înam nêkenî. Senî ma verî 10 serr ver çoy înam nêkerdin, 100 serr ver, 1000 serr ver çoy înam nêkerdin. Êr ma dîyo ma înam kerd. Heta êr ma ge ma nîdî ma înam nêkerdin. Belkî ma dîyo ma înam kenî. Çimkî nîmet Homay Teala est. Ma rê beno. Heta ma nîvînî ma înam nêkenî. Ay nîmet Homay Teala senî eno ma dî ma înam kerd. Ay nîmetan xwu rê ma rê ano ca. Ma rê nesîb miyeser keno, ma can pê bawer benî ma înam kenî. Ayna mebisîyên. Apê mejên. Allah. Ini wezîyet ra henî terk mekirin. Heta şima biresî saadet selamet. Kam biterekno, kam ma ra bivisno, kam ancî şêro bibo minafiq, dostayê minafiqan ra bikiro, mutleqa pişman beno. Beno. Heta ma bêrê. Allah! Terkê înam, terkê mi mekirin! Ez zerarê zîyanê dinya axiret nêresnena şima. Şima mi ra zerarê dinya nêvînenî. Mi ra zerarê axiret nêvînenî. Eger şima mi dima bêrî karê dinya vînenî. Eger şima mi dima bêrî karê axiret vînenî. Mi dima bêrî. Amîn, amîn. Selam. Allah. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xutbeyê ma êro, maneyê xulaseyê ino şima rê kena goşdarî bikim. أيها الناس، أنتم نائمون، فمتى يكون الانتباه؟ Şima di xefletî dinya di rakotey, eceba çax şima aya benî, bi ayayê axretî aya benî? وعما قليل ميتون. Zemanêkî tay, bi umrêkî tay dinya de dewam kenî, vanî mirenî. Merg esto. Wa aye şima bi şima bibo, merg esto. فتبارك من قدر الموت والحياة. Homay Teala xelqî mewt heyat kerdo qabî îmtîhan, qabî tercumê ma. Hela ma kam xeberê yî kenî, yî ra tersên, bi emrî hereket kenî, we ha kam o xeberê yî nêkeno, bi emrî hereket nêkeno, înkar keno, qabî aye mewt, heyat, dinya xelq kerdo ke her kes bibo layîqî nîmetî cennet, ew ku emel keno dinya de, ew bî jî bibo mistehqê ezabê cehennem di dinya de, Homê rê îsyanî keno, bi emrê Homê keno. ويا من يستر عن الناس وعين الله تراه. Ê Ey ti Homê ra xwu nênimnenî gunan ra, gunê xwu şar ra nimnên, halbukî Homê Teala tu vîneno. Nimitayîş Homê rî çin o, lakin tu şar ra xwu nimnên, halbukî Homê Teala tu vîneno. كيف بك إذا قام الناس من قبورهم حفاة عراة. Halê tu se beno wextê her kes qebrê xwu ra zut viran, war wey. Wextê wiriz qebrê xwu ra halê tu se beno? Êro milaheze ey halê xwu bik. فذلك يوم عظيم يندم فيه النادم على ما جنت يداه. A roj rojêkî zaf ezîm o. A roj her kes gunanê xwu ra pîşman beno, nadim beno. Were ke mi nêkerdê vano, lakin pere nêkeno. Wellahî ma hê poşman bî. وينادي وا فضيحتاه، wexta merdim vano wa riswatî, wa riswatî ma di xwu rê. Mi çira xeberê Homê, peyamberê Homê nêke, mi xwu riswa kerd. وحسرتاه على ما فرطت في جنب الله. Hesret bû, zaf hesret bû. Min emelê hêt Homê mi ca verda, emelê dinya mi kerd. Vatî, wa felaket, wa felaket. واعلموا يا عباد الله، ey îbadê Homê bizanin, أن من ترك جمعة، kam cum'e terk bikiro, من غير عذر، bê uzr, مقته الله، Homê Teala întiqam ci keno, rezîl riswa keno. ومن تكلم في عرض أخيه المسلم بكلام لا يرضيه لم يكن خصمه إلا الله. Kam di heqê musulmanan de, musulmanan de çîkî îftira ci bikiro, namûsî, şerefî pal bikiro, paymal bikiro, tecawizî heq huqûqî bikiro, namûsî bikiro, Homay Teala xesmî yo rojî qiyam. Întiqam ci ra geno, heyfî ci ra geno. Wela ki wi dinya de nişkeno bi ti. Nişkeno xwu muhafize bikiro, malê xwu, namûs, şerefê xwu nişkeno muhafize bikiro. Lakin Homay Teala eşkeno. Her vengê xwu nêgeno, di axiret de geno, çimkî a rojî rê pêşmanî çin o. Temamen ezab bibi musteheq ezab, ezab di heqî de bêro ca. Allah, Allah. ومن منع الزكاة على جسر جهنم يحبسه الله. Kam zekat nêdo, men'ê zekat bikiro, Homay Teala pirdî sirat ser hepis keno. Nêvêreno, kono cehennem, riswa beno. Allah, Allah. ومن زنى فلا بد أن يفقره الله. Kam zina bikiro, îlla Homay Teala dinya de feqîr keno, di axiret de ezab cehennem riswa keno. Nê ma çoy înam kerdê, nê ma înam kerdê, nê çoy înam kerdê. Homay Teala ma rê îhsan kerdo. O êr ma pêr ard îta, ini cum'e mi ma dano kerdê, ini cum'e nê hîç ma de heta êr nêvirazîyo, nêbîyo. 1000 serr şîyo, ini 1300 serr o, di mi hîç ma de, di Pîlajman de ina şekil cum'e nêbîyo.